wakatate epandja otumba. Elo, anangeso la nyosha moyo moyo hiyama, dimimbia dimitenye kwefula. One mbote tshe djate ena, nyo ate Dodo Longomba, lena mondo yolawo, bu hatula we. Kene kakenda kande, mbakayoto bloquer yema, ndo tata shidi awe ako. Mbakayotohimbola yema espace lande, hatokondjisha moyen wa futaka régulièrement, dibasa. Alange nyumbe, laso mbakayotayoshisha yema, meta mbokalula. Moyo le nyunyu tshe, dimbia dite alosankuru, eko émission waki, nyunyu eko efulefula, da nyotoyela la dikolo delo, nyu wane tshe walange émission wakiso, moyo hiyama, le, ona nyombo, PDG Dox Diheka, lato tshe, nyoye, nyotodjelo nya kele émission one wa continuer, wamboshila ato dihe, elotaka lombi lolomba, aha ndo dimi, ato akana mbakayoyange espace wakiwo, da vo mono wambe tshe akambo wakiwo, dimi bu dime lo plateau kene, lekolo nangeso lakaye ndjosa ulaso, ndanyenya yema ya wa image wakayande lane, aha dimeme la nyosha moyo. Professeur Donatien Olela la Mama Marita lana tshe, Dodo Longomba nyosha moyo, Maître Armand lakosha moyo. Ngande demba. Elo, halange mbe, halange tsho Italie, wate Dodo Longomba, lekolo humba ndjo, ndjenya na wase sankuru, wakanyakome, la losambo nganda kanyakome, demba lakiko, yema kia, uyakete dimena leko? Oui, la losambo tanyakome dimena. Elo, halange shombi bia, anangeso atodje image, kele tenyi image wa, bamena uhakona wakete la losambo, uhakona wakawalungula, vwangu ambomoma la Kinshasa, wekotala tsho tsha la losambo. Dimonga nyena Maître Armand nyeko lo l'avion, nyekota tsho, apparemment ambiance wa dimena efula lete ika kandeke, anangeso tshe nyekotoyela, nyekondjele image oko, ongo délégation daki Stéphane Mukumadi ndo data tsho lango tsha la losambo, Maître Armand, ambiance wena mileti ka avion la uhata nya tshongo apparemment, nya ikolonge no kiambe, oko kato amboshila ndjala dimena. Bon, sho taka unema lane la confiance, ndo la détermination. Kengo batoshakolo, na kote wa mosala examen. Kata tsho tsha tunga ne widja, kone mbia kate no, nde bundu ko la problème la wumbecha, nde ko la confiance ate la yeta. Elo, swango ena, nyambokoma, nyamboholo, wamonyolongola. Onyaka yakome uho ena songo, hakanyakite lango la losambo. Akakoyelelo te unya wena songo. Bon, makatondo réflexe wakiso taka sawola dimi la kuma lo nyaka te nyingelo, tatema la aéroport, kone mitema ate, ayi pami, ngane, te bu, lendo kamboto ya one to no hasho tondjangelo tsha landja, nous devons accepter, asho kita lo wa condition nye, ndo asho seno condition nye. Elo, anangeso nyambena uhakona wakatshona ngeso malane, wakalangi nyenya uhakona kwa kumi, teko tatete mala l'émission wakiso, Armand Lukeka, déjà mala aéroport ambiance kama akaya tatemena ambiance wena songo dimaye, akaya telote. Nyamboshila ganye? Bon, dimi handja itoni. Handja itoni ndo hamambi da shono ngoma ngango. Puisque akongi mete paka shwato kahombe ngoma ngango. Shwato makahombe ngoma ngango, puisque ngilu, wakatokongaka, one no, nyoyi. Elo, anangeso. Onyaka tulungula sho hatambi. Takenyi diko lungilu kakiso, sho mérité ka nungoma ngana. Armand Lukeka, watodje image wahe nde vungu ena so, nyambomoma la aéroport, nyota tsho tsha la ville. Otsholo wa la ville, nyongo wata tsho. Mais pourquoi hanyete lo talimbo wa ukewe tatu tshe mala seke da ndeke me dimonge na wota nyembe tsha lashi. Tsha lashi lengo atanya tsho toyanga leko. Lashi mbe lato. Bon, ase losambo vova ate, losambo eko la mboka hie. Mboka kala Ukongo la kalashi. Kula mile wambeta itinyi kala Ukongo. Yo shitumbo kakikina kitinyi kalashi da ngilu kutu ndo akulongole. Laso mbaka wa de, laso malashi. Polo, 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 nga kenyi te kuta de la canot rapide. Polo, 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 ko, tokita malo kumi lo kangilu. Laso, mbaka tato, tombaka malengo malashi. Tanga mena, te ko menda uhakona tanya de lashi. Nyeko tasha to moyo, lashi, wanu ko ato wakaya préparer ndo lashi da nyolongola. Ato wakakongi ngangu none Mukumadi ayita malashi. Akawa te one nda ayita lashi. Organisation wa ngilu. Ngilu mbaka ya organiser, ndo ngilu mbaka ya imposer li, ndi lone bu, aha kambo wa jeep, aye tsho la jeep, yoto watu, Kele ena ndo kene kele l'ashi, ohambu yena yima kene kele lo mboka ohita kolo. Falanga yako yakanyasha toda vonyo longola ndjo yataso atopolo ndo l'ashi nga ngwarama loke. Bu, mokoma dihasha ndo oko to falanga ya vonongosola ake yongo. Ndo oko to la kanga carburant, bu. Kanga carburant, carburant. Oko mena ndo wa mama, wa jeune, weko ndo kanga dikuta hatumbi. Leko kuteli te eko phénomène. Eko phénomène kele ano asesa ankuru wambolula la mpale tiki etemao. Ko wamboka noneno otomo tshoso ikondjaye, ande djo tondole toto, kele atona ko hande tatosakeka, pota kene yima, yima, yima. Etoto kene ambototonyidja. Et c'est ce qui a fait, bu mokengo ka arrivé waki mokomadi, akasale dia atotshemena dia solution ambotani mu losono laki wo, halombi falanga, halombi mobilisation, halombi, automatiquement, ato akayo organiser na bosale ake yo. Eko dimi hasale ndoko commentaire, lande wembeya, lambe ena nyambokoma lo diho dakate dia nyukita, nyambokitama lo wato. Halange vo memba, leko mena halange vo memba, ati bakata maholo ma lo wato. Halange akambo a memba, parce que ndo wa tshipoya kiko, ndo wa. Sango wena uhatende, ko tshimbo tungo ate. Elo, dimi haluta ima lo tshipoyi, kenda kenda anyule ekolo. Parce que dimi bu super. Ona ohila na kina. Donc, akatona akambo a tshipoyi. Elo. Anangeso dimi halanga kasala commentaire la uyo angane, arama lokekate Dudu Longombe, lo ndjo lamboleke fula, tokoyosa wa image ene, kele anangeso wenyi, kene kakete lo Sankuru. Dimakana, arama lokeka mombela wa image, kana wekola wa image, otokina tshe, ototshe, leke tshe, leye wetila, tayo no ashumbidja dia anangeso, mbeya uhakona wavondjila. Arama lokeka tanga mbosa image okina. Nyambomoma lango l'ashi, shwangu wena nyambomoma l'ashi. Pourquoi nyamboya diriger tsha lena aka wayake onungu? Parce que lakendja image weko mena wata nyekota tshu. Population ekota nyembedja lena akavu onangeso ngo lakavu pulotana. Wembeya kada onyaki so akata komela losambo. Mokomadi ndo sho tshe ndo ko taraka home mbita dikambo. Population makata tugideka. Population makata décideka. Tete lane ko shombeta. Toto lane shomboto. Tutshu lene shomboto. Mais comme Kalamba eko parmi wa jeunes yakiso lo Sankuru akoseso, wana wele dikila dakinde dambokita lokete, lo cause ki élection wa gouvernorat, lo cause ki élection one wa sona, otolamba kamba nge, kendja kendja nge lokakiso, akahoma ma sho tsho tosala recueillement, lo dombo dakinde, comme sho teko parmi anto wana ya ndjo diriger nge lokene, sho pombaka reconnaître ndo mbote oteketa, puisque pour nous les Bantous, sho mbita kone les morts ne sont pas morts. Ani mbeya done non, dikila dakinde va peser sur les coupables. Hatoto tshika ndjila nyoyi kakinde jusqu'au bout. Et c'était ça le signal ka recueillement kakasale. Leko mena, nyambo tsho tshalao, ondo tolonge yema uhanga teketa, Stéphane Mukumadi, sur place lao, kele tono washuka lo. Elo, anangeso wamboyela Stéphane Mukumadi hamu ndo teketa lao. Amboteketa lo Otetela, amboteketa lo Oluba. Stéphane, ngako mbeyaka ndo Otetela dimena ngaso ndo Oluba? Nde mbeyaka ndo Oluba, mbeyaka ndo Otetela, mbeyaka ya Isonge, nde mbeyaka Etetela laka sefula. C'est que mete aya Congolais. Bon, meta ya Congolais, nde bule tina kakinde ko monga Congolais. Mais akonge problème ko tumbuka tshitshi ko tukadjala ka usukanyi, tutoka tende kona ko usukanyi. Unya tshitshi kone tukadja ko usukanyi. Ko etsho tutana kone la katanyi, usukanyi ko la anasama, wakadindona kana. Mena ndi kono se Sankuru, la mete, la shika. Parce que mena ka wana tasala débat wa nationalité, shomba olaka. Ndo ata tasala débat wa origine, o ngane, one malene, na dimoni wambo manguna kamalo kenye. Ambo kanguna ndo? One, non, le comportement kela nde bu kono se kono Tshumbe, bu kono se lo Kenye. Parce que li wono se lo Kenye, tshep maka munga comportement ka kiwo. Kawo, c'est compliqué. Kawo Lusaka, hale sombo toswelo la nde djaka kandje fula. Ototshe aka mo malulekelo mo, vo tovérifier oto oto, iwa ye no ndo dimile la tamitela ka sombe andjo alaka haleko. Aho sombele débat da sudelo. Toshi image. Non, bu débat delo, mais dimila yolanga lushilo kina. Ko centraliser ka mona la origine wa kiso shutshe. La yota te dima menja, nyari mite dimi bo selo dja. Wa kwa minyanga kodi tukumo, kodi mo tenda kina mida ya wai. Donc, kodi kabar malu kika toshi image okina, otodja image okina, le réalisateur wa kiso. Kele tende image wena so toko tate atodje son. Kende, bazokende na esika aza na ndako. Eza raccourci boye. Oyo ese copine. Armalo keka lembo lemba ato aso. Nyumba ka watone wate mbaka wo emba oso. Sho ate ndo lembo loso. Sho ate lembo lemba oloso. Est-ce que, limite, hanyanyi da ndo hakembo sho tshe mbali ka semer confusion, hein? Kanga mende fule ndjala ka ima usanu me uhata wembo oso, aha, haleke mbisha dimena Armalo keka. Dudu. Na kinjala. Dimena ou bien bu dimena, on n'a pas d'âme, onde. Hein? On est lo fulo la tole mbole ki fulongo, bu la anima. Ohawe ete éduquer anima waki lo fulo la to kana oluyi wato, eko très compliqué. Eko dango dele asengi lo vwame spontanément wa jeune, wakata te bimbi sambo wa. Tolongi uhanga teke tona nge sone, kili tunu wa shuka lula. Pour votre pouvoir ici à Lussambo. Prenez cette pierre. Kalambe, c'est un héros. Il a refusé cette manipulation de le gouvernement. Par Mende, nous vous donnons notre pouvoir. Nous sommes aussi les originels de Lussambo. C'est notre pouvoir que vous donnons. Ouais, Oumela. Merci, merci. Il y a encore plein d'héros et nous irons jusqu'au bout de ces combats pour la liberté du peuple du Sankuru. On ira jusqu'au bout pour libérer le Sankuru et libérer le Sambu. Ouais. Soda wetu Kalamba, mu kuluka bwa démocratie mu ditunga dietu. Donc, tudi babungi bafile ditunga. Donc, twetu bonso, tudi tuya too ne ku arracher liberté wa peuple wetu. Merci. Ok? Ok. Ana so tshe, lote wona nge so Kalamba, lakavu lo liberté, démocratie. Tayo lo sho tsha soda mbeso, osoda oto imamboko, ma soda wekwe fula. Amen. Mbele fula, shomba yo gagner. Elo Armalo keka, lambe na weko teke, one lambo teke tondo ato ana nge so amboka, ambosha Stéphane Odika. Ambosha Odika, ate passation de pouvoir. Nyambo toto lekanga. Bo, Odika bo kanga. Wayena ondo haleka na weko la image, akama kosha, ona kwa wila fudula ati amboka, kwa usha pigeon. Osota ko hembi, djata wayenya lo shilai. Donc, chaque événement, chaque rencontre, washula fule katu. Symbole ke mo tshaka salima kamala ya kangangelo. Eko comprendre? Da kutone tambuke tao. Shokoma kote ke mo tshiko mosha kudumbe. Malo kudumbe ko shokoma, ko a mama ya lo marché, tumba, ko mo djalo tshi. Kone paka kenda kenda. Wa image wena so. Eko comprendre? Atanda kenda kenda li. Mbako temi done. Mbala tulongo. Odika bu synonyme, kone tambuko sha pouvoir. Modika, eko la signification kaki nde lo pouvoir traditionnel. Non, tako ko teke ta teke tshinde. Voilà. Eko la pouvoir. Ate lo dikila do nangeso la kavu, akateke tshondo nangeso tshe wambotoyela. Elo. Eko la symbole kaki nde, bu la interprétation. One la osha mbashome mungu symbole kakona kaosha nde. Kana kosaka lotshibi lakasa lo sungu nde kosha ate lambokosha lotshibi. Lokene kena na dikila do nangeso. Da wendjila nado. Ça ne veut pas dire que yambosoko lotshibi mundu kosha. Nde kakoshima ka mundu langa kosha. Mais bu problème kone tambototolekanga. Okanga bu lakaso. Lakaso teko paka la mysticisme mbela so, parce que nature eko la wolo ande, ngangu naka nature ambokitao sans effort. Dimitri Malukika, est-ce que nyaka yatandeka uhwena nyungu, lemba latolene lungu la uhwena ewateta kambone, nyaka yatandeka unyana tatshoka mete? Parce que eko leko meno ko nyutshe, ndonde ndame hayo comprendre, hata mawenyu hata nde nyutshe, nyiko do nyuko ko, akambu weli hanyo, he, ama meno shoko, shoko ko kafonya. Taka kuka peut-être mbeya ne yema ya yonga yake. Mais degré takata tukoma kaso. Ndo shwame akanga wa dikambo takata teka mboka ima oma. Anto amboleka. Anto eko ndila keyaka ndo asho idamena mukumate. Shombeta to tourner kalwa kutana anto eko ndila. Eko lewa image we taingo wa tujewo. Leko mena, ha comprendre, anto ango, elele ete w'anto wonye wasala wo, kedi, kedi. Ngangu da ndjala mobiliser wuhoko. Dudu. Eko ko omoto ambo oto, ambo ngadimi na dingono divwa. Onyambota, eko passage ka dikambo dimo dasalema. Arrivée wake mukumadi lo Sankuru, c'est un passage ka douleur d'enfantement. Eko difficile da we contenir anto. C'est-à-dire, foule ke ngundjale mukumadi, ahone mukumadi aka désifler, ahone ndaka atome akuta. Mais dato ntombama lo pake ngu, utshu wungu waka peze kolo sono laki wo, aka homa baka vo manifester. Wanata manifester joie yaki wo la isambo. Wanata manifester joie la delo. Wanata manifester joie la ndjate wa ketelote. Wanata manifester joie la ndjate wa poudre, wa pota. Engulu pakato kingu. C'est compliqué. Il semble, information yela sone, ndo ko kas, ndo ko engo, ndo nonke, ndo ko tone wakaveka anga lutshibila, ndo ngada kanye maîtrise lemba la tole na solo kase hongi, kanga okracha hongi, kanga ono utwaka shishishe ngo hongi. Et plus de 5 kilomètres, kana 6, oui, 8 kilomètres, atangu wena, uhako na yanya keda keda leko. Kengo kaka wa totone no, foule akala nyishima keso kapanda. Puisque sécurité ka tondo vwame ano ase lusambo. Sécurité vwame baya nyolame. Sécurité ka tondo. Ano ase lusambo vwame. Ivomba kalame ndo gouverneur mukumadi polo polo la ata kalola. Message akona watoma ana wase lusambo, ana wase Sankuru, lo image one. Walemba la anto ngangu, ndja yelaka mukumadi lele candidat akaye, akaya retenir ko message waki waka wata atomaka. Message otodonga, tekolongelo ke kisola dikumanyi la, todaomba totola tshalo wa interprétation wa signe. Tshike dikumanyi wa interpréter lo ne bu ambokoka. Ngelo ko tondo amboya mettre d'accord. Wayoka amboya mettre d'accord no tshimba wa mukumadi. Wayoka tonja kote no, ase lusambo bu Sankuru ko tondo. Mais la lusambo teko la tetela wase luja uja shina. La lusambo teko la tetela wase Katako. La lusambo teko la tetela wase Lubefu. La lusambo teko la se Lomela. La lusambo teko la se Kole. La lusambo teko la Kuba. Teko la Luba. Teko la Asonge. Teko la Tutshe. Et vous allez comprendre que la lusambo, lusambo eko Sankuru ko tondo. Et que unya wende chef-lieu, amunu moleka tshe mbosa pouvoir ka nde représenter, nde décider sur Sankuru. Ohelela ane la Kinshasa. Ko lusambo mbita oui, tone tambita utu. Ko enjo sa njo poser lusambo la secteur natal kake. La mele secteur natal kake mi ambuta non, lusambo bu Sankuru, non. Ok. Signe kaka traduire ko. Vo ambolanga mokuma di monga gouverneur kaki wo kana wase Sankuru. Donc, le ye wate à travers manifestation wana wase losambo eko Sankuru k'otondo mbate. Sankuru k'otondo. Mbele loko. Wambolanga da mokuma di monga gouverneur kaki wo, au travers esambo woka yene, au travers joie yene yonga traduit lake yone, au travers tout le temps yakatasala lobingu l'otondo la losambo, Sankuru k'otondo wambomiya done bu teko la posa ka changement mokuma di ongo wandji wakiso. C'est ça ce que ça traduit. Ka wana lengo, sho aha dikambo mbayotota aha commentaire mbatshaso, naka anto akina weko la version yele contraire, kana otomotshe eko la wa image kina watote naka ana wakatela image wapiaka, image nyotela wo, la yote amalu kikala nete, endo wakanyasala piaka ko nyotela wa image, wa image akanyatela, aha dimi mbata, nywango nyena na wase Sankuru. Tolonge mokuma di ambotsho pololo Place de l'Indépendance, uhwandi toteketa la anango yema, nyalonge kele tonu asho kalola lane. Est-ce que Excellence Joseph Mukumadi mwenza bibi hadi musulani? Badiano! Badiano! Moyo wanyu! Moyo to! Wasakidila wakeyi wenu wonso. Lita lwetu, tudi tu continuer. Liberté wa peuple wa mu lusambulu, peuple wa Wasakidila wabungi. Napesi bino merci mingi mpo na accueil na bino. Bolakisi bolingo. Bolakisi posa ya changement na bino. Toza wana mpo na kodéfendre intérêt ya peuple. Le peuple d'abord. Merci mingi mpo na accueil. Lutte na biso econtinuer tii na suka. Nakozwa temps ya kos'entretenir na bino. Na ngai na remercier bino mpo na accueil na bino na bolingo bolakisi na masala na bino. Merci. Elo, nyamboyela onangeso. Amboya adresser le ase losambo anango l'otshena pe arma lokeka. Halange tekete fula. Ekomena, kene kele okolo mbale mukumadi. De nature, il ne parle pas trop. Mais kene kele okolo mbala kata tshola losambo nde halange teketa ifula ambole katundu kanango. Parce que akonge émotionné. Akonge la nkandji. Il se trouvait devenir gouverneur kanango, wana wele 50 ans plus tard, weko loseno ko lo 18e siècle. 50 ans plus tard, konde kondja retrouver devant anango wa kinde ndame, weko loseno ko weko lo 18e siècle, il était émotionné. Mais akina weko lo mfonya dire oko, ntshoto gouverner nge lo ka wohongo, c'est un plaisir. Mukumadi mena paka kinde kayanda yendja assumer. Ere yo tondja anango male nde wo, andjo wadja l'équilibre wa siècle présent. Voilà, il ne pouvait pas parler beaucoup. Est-ce que nyekomena espoir wadja anangeso wase losambo wo ele onyolongodi modèle wena so wa, est-ce que nyekombeya dimension da charge yele la nyo arma lokeka? Doudou, kene kakale ketshe motiver candidat kakiso, da nde tshika tumu ya kinde, il est par mois, salaire ka mande nungula kana affaire mande mbidja, nde kando salaire kando nkulungula ko gouverneur, loto wa loseno longo. Nda akayi ko nde sala introspection lo Sankuru k'otondo, Akatshula Katako, tshula Lubefu, tshula Lodja, tshula Lusambo. Onde décider ate bu ha oketshikangelo kakimi. Bon, ngane dimi la yola laka lo dimena. Komena akamatombe ngelo eko ngane. Dimi fonyaka dimi ta avec les relations ele lami, la intelligence ele lami, la yema ya moyen ele lami, toko to contribuer dima olo ngelo kakiso. Mbayanda décider na nyose na woho. Défi dingo. Mokoma dimbiteka, dikomanyidaki nde tsha ate dimi atodisa la dime. Mais dimi la yonga atondo. Adimbi tokoya sacrifier. Ola yonyolomba nyo dikomanyi la anangemi, la asekami, nyo yetokimane lonya lo lonya ketotolengelo tsha atondo. Voilà son vrai sens et sa conclusion dans tout ça. Vous comprenez? Donc, défi dingo mokoma deko peser, kokaka lolonga lakinde, kokaka l'énergie wakinde, kokaka yimba yakinde, kokaka la moyen yakinde. Et voilà, c'est normal. Donc, shofonyaka da mesure ya mondo osala nde relever défi da lo Sankuru ne, c'est normal. Elo, Armalo keka dimi la leka ya mbola, wa notable, watotshe, uha mbonyolongola ongo, uha kanyenyi anangeso wana wase Lusambo. E Sankuru eko ukaha paka Lusambo to, tanyena ke Lusambo, uha monyena Lusambo ongo, Lusambo eko tshitshe le Sankuru ko tondo. Est-ce que Stéphane Mete Mete, wotshone wa nde lo âge wakinde keko dikeda nda, oko kamemba laheka wotsho wana wase Sankuru wana wakonga da Sankuru ndjala uhomotshi? Bon, Stéphane bu dikenda. Mu ka dikenda ha mérité lende. Stéphane eko palanga woto. Wembe akele wo dikenda. Wa wotano tu eko leno nya 70. Mais wongo ande dikenda. Wongo ande dikenda. Mais mokoma di bu ona dikenda, lolonga lende la loelo kene, ambolekana kane mongo wandja angelo. Kolonjela? Wandja aso angelo atatsho, akatate diriger ngelo kene leno nya 80 adivwa. Akatate mbe ita chef de l'État. Dikomanyi tshe, dilo Kongo ande na akatate musha moyo. Uko wandja wakiwo. Beko teka kakalasa yake. Baka nyanjo ya incliné. Beko ngaka cinq fois, lo ngano politique, nga premier ministre. 29 ans, vo tsho ako keka dwe. Donc, lombala lela mokoma di bu lombala na wakene. Weho utana la wiwa na wakene. C'est un bon gestionnaire, la diriger ndo akanande, ndo achende, ndo nulakinde, ndo anyangu, ndo ashi. Et c'est comme ça qu'il vient, tande djo dja au profit, yimba yele lande, la moyen yande nani nongosola ngelo. Elo, anangeso nyambena uhako na wakakomo, anangeso mokoma di. Nyambena nywaso uka Armalo keka uha teketa nde, eta bu lo période ka campagne, Armalo keka, uyo totone, ye nyambosala campagne. Mais eko image. Résultat ya malo campagne. Elo, ha uyo tone campagne mbasala so. Teketa, aha, uyo campagne. Campagne ta yosala leo à 25 députés. Ndo nyambosala. Campagne amboshila kamba. Ta ya bu, ta oteketa résultat la mitaka tala, kidone ta mutu a Lusambo. Elo. Otamokalo ne, ana ase Sankuru wela ne. La wano ila putu ana ida image ne. Wenyu hako na kalongoma mokoma di la Lusambo. Wo kekene katano ase Lusambo loto angelo kakiso. Kele sho tshe wano ila souci oto eka sho ndja joignye lo Kongo wano ase Lusambo wana mbosa décision ne. Wano ambe ta okedja kila olo to angelo kakiso tsho tatondo. Tonu hamu nga lo Kongo ao. Kitu no hajo pousser une fois pour toutes ngelo kakiso nge délivrer. Malanya watu wana ala ngelo tsho tatondo. Elo, so, Armalo keka mateketa nyumba ya ko ndo teketaka, aka ye ndjo tenya uhako na kakomela Lusambo. Armalo keka, tokobeta yema ya crochet. Onyo todja yema image oko wa assemblée provinciale. Monsieur le Président de l'Assemblée provinciale du Sankuru, honorable, le garde est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion des services d'aujourd'hui. Et nous vous souhaitons bon service, honorable Président. À vos ordres. Allô. Maître Armand tambe na bureau ka assemblée provinciale wa lo Sankuru. Lodu loko ho ko ho enami lodu loko nga ngobelo. Dudu, lodu lo ngobe lodu la botshikala so la assemblée provinciale. Lodu lo ngopaka kama wene la ngombelo, depuis la katate commissaire spécial. Ndo peinture ngango. Kama wene la ngombelo. La katate ndo commissaire spécial polo munga gouverneur. Kama tanda tombela ngo ndotshika lodu lo. Laso ego kakona kasalema leko. À part kosa yakatatanele ti yo fundi odon dake honorable Christophe Lutundula ndokema. Lo bureau ka assemblée, lo nani, d'abord leko, wa iko ndo wakosa plastique motshi enami. Lo bureau ka assemblée provinciale wakiso. Wakiso, tshe kele leko toke ngokele nela, ndokema kikina. Président mbe akamunga la posa, kanendja soulager paka nendja. Layo mbola Benoît Olamba. Kanendja kande, kele résultat, ota tshiki, Berthold Olongo Vongo. Est-ce que layo mbola Benoît Olamba kana président ka assemblée provinciale kakiso kana ndayo permettre Dudu Longombe polo leko ko dimitosa wa image? La mayo tu wandji wo. Wayo ya, parce que modèle one nga munga gouverneur. Wayo ya. Ta komela so awi weke kola nya uwandjangelo. Ekombi sha kandji lodu la assemblée provinciale wa lo Sankuru. Ato ekombi ka tudu du kanga bâtiment. Lakaso ke nani ciment kete bu kanga brique. Yaki malaka Kinshasa. Falanga tshe yakahombesa lo Olongo lemu, kanga mamu ndo totawi aso lo Congo. Mais nde ayo répondre devant la justice. Kawo losaka, anange so nyambena losambo lakiso. Wakale falanga efula. Wakave falanga wuwanya. Bureau assemblée provinciale mbele, layo nyodje image lobengo la yaye. Wate wa gouvernorat, layo nyodje lobengo la yaye. Mais nye nyambena assemblée provinciale wa lo Sankuru, ohoyo, oso dimakana, kanyo amenyo juge na, ngango mba madjala assemblée provinciale wa lo ngelo ka Lumumba. Armand Lukeka watodja image okino, nye ketenda ananyo wa témoignage ya ana wase losambo, wane wakalongola Stéphane. Nous sommes prêts à répondre à cette question parce que c'est depuis le matin que la jeunesse a essayé un peu de voir la CENI qui essaie un peu de tarder les choses parce que, sans mâcher les mots, la CENI semble-t-il être corrompue. Alors, par cette corruption, comme notre nouveau président a déclaré que nous devons lutter contre la corruption, nous sommes prêts à marcher, nous sommes prêts à réagir contre cette CENI qui est en train de retarder les choses. En tant que jeune de Lusambo, ou en particulier, ou en général, en tant que jeune du Sankuru, nous avons réclamé à tous nos députés à qui nous avons confié notre choix de pouvoir nous choisir ou nous élire un gouverneur digne qui pourra participer vraiment à un changement total du Sankuru, qui pourra désenclaver les Sankurois en général dans tous les coins, afin que nous ayons, comme nous avons procédé, le chef de l'État parlait de l'alternance, nous devons procéder à une alternance qui doit vraiment être généralisée dans toutes les provinces du Sankuru et donc de la ville, et donc du territoire national de notre République démocratique. Et c'est qui ce candidat ? Nous préférons à ce que monsieur Joseph Mukumadi, qui même son accueil, ça a déjà parlé quelque chose. Même les images, puisque nous avons un adage qui dit Yoka base. Vous devez tout perdre, mais vous ne devez jamais perdre la base. Vous-même, vous avez vu comment est-ce qu'il a été accueilli dans les terres de ses ancêtres depuis son arrivée ici au Sankuru, et particulièrement donc dans les chefs-lieux de la province du Sankuru. Oui, eloko tozozela mpo na gouverneur na biso oyo ya nouveau asalela biso Lusambo. Depuis 1960, Lusambo ezalaki enclavé jusqu'alors. Bino moko bomoni Lusambo eza enclavé. Nzela na biso ya kobima Lusambo vers Mbuji-Mayi ekufi. Bamituka eyaka lisusu te. Bato bazotindaka biloko na bavélo. Mpasi eza ebele na Lusambo. Sankuru mobimba toza na mpasi ebele. Route na biso oyo toza kozwa biloko na Kinshasa vers Lusambo, route oyo bapesaki biso epa Nzambe, Sankuru. Bamasuwa ekomaka lisusu te. Masuwa ezotikala na libele, ezokende na Djondo. Alors, bazoboma mboka na biso ya Lusambo. Bato nani, tozozela lisusu nzela kobima Lusambo vers Lubefu ekufi. C'est que Lusambo eza na libulu. Lusambo eza enclavé. Tozolenga gouverneur oyo akoya, asala Sankuru non enclavé. Tala ndenge eza Lusambo ya boye. Toza na courant te. Toza na mai te. Molili. Depuis 1982, Lusambo ezalaki lokola paradis. Bacourant eza kopela. Bato baza, bamama baza koteka bamakala. Baza komitrouver na quelque chose. Yango tozosenga nouveau gouverneur. Nouveau gouverneur oyo akoya, aboma mboka te, aza mboka développement. Koboma mboka nde toboyi. Nde tozali awa na ba Sankuru nyonso balelaki, balobi lokola Lusambo ekufaki, Sankuru ekufaki, tour oyo tolingi Sankuru ekufa lisusu te. Yango le moment ezalaki problème ya candidat unique, toboyaki candidat unique, tosalaki ba marche na Lusambo, bato bakufaka, babomaka bato na bamasasi. Mais lelo balobi ke te, monsieur Mukumadi aza candidat. Yango tolengi Mukumadi aya na mboka oyo, asala développement na mboka oyo. Azokende na Europe, azokende na Afrique du Sud, azokende na ba Chine, azokende na ba Allemagne. Partout. Akotisa ba investisseurs. Aya na ba appartement ebele, ba ONGD oyo ekoki kodévelopper Lusambo. Po mwana Lusambo nyonso amitrouver na quelque chose. Po mwana Lusambo nyonso atanga na université. Université eza te. Bato batangi oyo baza ebele, ata université eza te. Bato bakotanga ndenge nini? Yango tozosenga gouverneur ya nouveau wana aya adévelopper Lusambo, adévelopper Lusambo. Ok mama, ba division nyonso. Tala, toza na chef-lieu ya Lusambo, chef-lieu ya province ya Sankuru, Lusambo. Cour d'appel. Toza na cour d'appel te. Parquet général eza te. Auditorat militaire nyonso eza te. Kana na Lodja. Hôpital ya malonga eza te. Bato bazokufa na hôpital wana mingi. Ba appareil ya malonga na hôpital eza te, yaya. Sikoyo tozosenga président de la République démocratique du Congo ayoka base na biso na Sankuru. Toza kolela mingi, mizoli na miso. Yango tozosenga CENI afficher kombo ya Mukumadi, ya candidat ya population, candidat ya choix ya population. Soki tolandaka bango, ba ennemis na biso na bato tolingaka te, eza mpo baza na mbongo, bayaka, tozokende koyamba bango, bazokabela biso ba 2000, ba 1000 francs. À partir ya nini? Eza kozanga ba entreprise na kati ya mboka. Soki toza na misala, tokolanda bango lisusu te. Tozosenga na mokonzi na biso, Monsieur Joseph Mukumadi, ayela biso ba entreprise eya na mboka oyo. Soki eye, ba Chinois baye, ba Allemagne, ba Parisien, boye na boye. Elo, ana wase losambo hwateketa woso, arma lokeka ngande woke. Donc, Dudu, milanga kotelimi te, losambo lene tshitshe longo, losambo mbe lote. Parce que awa na biso kote kolo te wa tshitshe kitenda ya boto. Yambeka munga. Donc, losambo le ya wonyonso, losambo kandja la chef-lieu, hwateketa woso. Losambo mbele chef-lieu ya Sankuru. Bo, shote kombi tone, alengwa boleka lo tshuku. Wa nyo ka wo jalendo. Vate, kanga lena hunga ka loseno, otola katonge Nzambi lela yimba ko katola loseno. Osadi losambo kenda tumunga chef-lieu. Osadi nde. Naka loseno bula losambo. Nda shwana si Sankuru mbe kasala kene katuyele ko façon irrigation. C'est-à-dire, tracer da shi mboto, tracer da loseno mboto. La yo kote plan kayela Mukumadi, nande nongosola Lusambo, nongosola Lodja. Mvutu Lubumbashi, Lubumbashi ko capitale économique. Hein? La même chose que capitale politique, ayo tshikala na Lusambo. Lusambo. Lodja ayo ka capitale économique ka Sankuru. Kahula kina nde mbikisha mbokina chaque territoire onge l'activité, aho mambushane mo. Shombo sane pwana, paka Lodja to kama muka chef-lieu. Où est-ce qu'on a dit ça? Kuna ke loke sa yo tumi ma Lusambo, mimo apunji koma lo 15 heures a Lodja. Mboka molongo sama asphalté. Kanga la voiture yake, wetu tout ça, wetu to fête week-end a Lodja. Ato ayo katu problème kone, pourquoi Lusambo? Pourquoi ndoko? Kengo tshie, puisque loseno budi mena. Unyaya tayela projet yone mbu, shotambo ya anjonga d'accord wanja angilu. Kilo wanja angilu atu showa projection, a réaliser wa plan ya, sho asphalter wa mboka yakiso, nongosola wa angilu yakiso, wayenda la Lusambo a Lodja kana Lubefu akatakula Ludibela ayonga suke, ayo tu imola chukatuka yaki ye, wecho cha Lubefu, wenda la luya, we kalula. Ikolo mboka? Donc, shofanya kadone, l'unique gouverneur la renferme qualité nyande munga en bon terme na wa partenaires internationaux, ndo wa partenaires nationaux, iko paka Mukumadi. Kao, oso embata, aha lo campagne mbeso, L'école mitana to be, parce que on a tout un gouverneur, tatongela gouverneur. Mais il est important que shombita uyaso. Ahateketa, anyi, obutshika lo version ya candidat unique, candidat unique. Sho bu lo wa version sho. Cette phrase ka candidat unique, sho aseka mukuma edite, omena one phrase ka suwe ko lo gafe. Komena, un candidat n'est candidat que quand il est opposé à un autre. Na kaya unique keta ya prénomination. Vous comprenez? Bata sone, lo candidature nye hiende, one lele valable na nyanga wa partenaires internationaux. Lele bu sous sanction internationale, eko paka mukumadi. One lele en bon terme lo wandja angelu, eko paka mukumadi. Bo wandja angelu eko en bon terme la tutshe? Non, dimina koko teni mite tato voiler ke lungi pour ne pas voir ce qui se passe. Kao, kao. Eko oto mbende, mais en tant que président de la République, nde eko en bon terme. Mais en tant que oto. Odjo kaka kandjikana dikambo dia mode eko budi me. Tsho eko témoin. Kao, aleso mbakata ye. Otodje maya image wa komelo tende uhakona wakatshu mukumadi lo marche de santé, armalo kikadi mongena, nyakatosha ndo wa marche de santé leko? Mukumadi akaomba kinde dudu. Nyo tete ta lo avenue owena so. Nyeko tete ta lo avenue, abe na nywangu nyeko tete ta lo avenue, armalo kika. Mukumadi lakaomba kinde dudu, akamotshaka na ombe sa. Anyoke woma? Loko tete mukumadi lakawa, amena ko ono kawoma lokumbo la she dudu, kanga batu oka kawoma, Sankuru lokumbo la she mbelu. Enda wa aveugle, polo wa aveugle angu, nde bakatshu to wa rendre visite. Nda aveugle mbe yaka mukumadi. Lambo yena vwangu, anangeso vwangu ayila. Wa aveugle vwangu, aseto tshungu, tshungu vwangu, lakaso wa yele latunduka mukumadi. Wo bitanda kamwa mamba. Neko nyo amenye komena, so hashumba tsha commentaire. C'est un phénomène, Doudou. Engo lengo eko letena kato, naka we akongela popularité, akongela succès. Kambushila eko ko savon, bakakite lo demba. Ita wo dukina yo to lo douche ndo yo kita savon kengo. Donc c'est normal. Nyakatoyala ndo wa chrétien leko, dimongena mukumadi ambotsha lo témoin lo. Doudou, je tonga ka wa chrétien. Osha lo bengu. Mukumadi sambe. Pouvoir kene ko osa, nyo sambe wo. Dimina la ayela ane leko, tout un apôtre. We osambisha. Je suis serviteur de Dieu, mukumadi sambeka. Takenyo lo rasho choto sambe, hasho mbita lushalo bingu kwa hatoto ile temelo. Dambi tenza mbidoyi, makata chulo misa. Yekomena, anangeso nyango nyamena uhakona windi la aseto tshungu, nyango wena uhakona, wa mondo sala onyoso, image utenya, vwangu wambo ya kalola dja la Kinshasa. Armalo kika retour wa kinyunje konja kalola lo ngeno ngeno, ko leko nanga mbike polo seke, lo kalulelo, pourquoi hanyoshi mutuka kunyucho tshala seke da ndeke, lekomena utadimbu wa yanyi tongo kuka na tshala shi, mba yanya yela shi, we kunya njembe, population nyembe atapa lote, armalo kika. Akanga mbasha nga 1 franc. Na ngandji kakaleke kengo ka distance, hale distance da combien de kilomètres, nye nyambo ya lekolo, mbe na matu we konje mba atapa ki mukumadi lote lekolo. Kenda lekolo. Hawo, ndi hawashakanga 1 franc. Ayanga wo. Mukumadi mba yanga wo, ndo kwe makina ka ano ase Sankuru nyonso. Ano ase Sankuru eko nyanga pa kone mukumadi aye, ambushila. Vo kundo kula dikambo tuta yanga wo. Parce que eko menya miye ma osanu. Da comment nya okoma polo ato eko nja yele ekolo ngane, enda waya ya to lekolo. La tapa lote. Pourquoi nyamboka ula dja la sha hanya tshwe directement dja l'aéroport? Bu. Shota kete lo mboka kashi, hatolange mbeta lo mboka ka mituka, ahashumba tuna. Naka kotetela lusambo mukumadi hongi chef ya kinde ndame. Ngelo atumbaka otiaka wa décision. One wandji gouverneur hatolange we cholo mutuka. Tanga acha mboka kashi. Kuvo mbudja wa tumbaka ta yayaka. Kumalango, nyo tshika tapa tshe shota yemba. Kuvo mbidja lete. Toshi mitutuka na mituka, one bu. No, shangu wena. Nyo kenda kende lekolo. La nenye kola kanyu. Bakata ipulu lekolo avion. Kawo, anangeso. Olo wa mamba wa kiswa wala lusambo. Olo wifula. Dimongena, nyambo. Malgré wa enlèvement, waka sale mukumadi, malgré dani, waka tane, kara toyaka, malgré. Bon, elo taka yela wi wa image to, atu amena. Non, lekolo rassuré. Image wa mbo, toja wa tundi wa enlèvement. Bon. Yeah, mbako, batamini mite malgré wa kolo ya kiko, mais shota kilolo, pesa tako ngilo ngilo ka kiso, hato fonya kikanga dikambo da kolo katukume. Onge lolo unyache. Kawo, armalo kika émission ya kiso ambo cholo komelo, ote ano ase Sankuru kene ko yedi vo, lo minute otoyi. Kene ko yedi ano kole dino ano ase Sankuru tshe, nye, da ngelo ka kiso ya la posa ka changement. Ngelo ka kiso ya la posa ka génération kina, Yoshi akambo wa tolangelo tshato ndo l'anya. Hatotshi dona eta mbokasha dikumanyi. Hatotshi dona eta mbotshanya dikumanyi. Mais tayotshika dikumanyi lo temple comme wa prophète yakiso, dabototeka dango dayaye la ne dahombasosala. Osombele message we nyinyu akeyongo tshe, da ngelo wa mbeta wo, ona eta mongenangena la lopepe loyoyo lokina laye, aha lone lambotatshiki ngelo lo nyoyi, aha lone lambotatshiki ngelo lo kolo, nda aha lone lambotatshiki ngelo lo division. Wele wekota tetemala polo nyonso la diviser ngelo, paka sho monga lo Kongo wakenekata nyoka na ase lusambo watate, kele sho tshe tongo lyotoyi. Tonoha sho délivrer ngelo kakiso, une seule fois pour toutes, da sho mimo lo royauté one, kana lo dynastie ne dalanga monga implanter lo Sankuru. Je pense que naka asambe wa kana ase Sankuru sho tshe ensemble, sho mbidja l'onongo, dona ke ngelo a changer. Tayonga la gouverneur kakiso mukumadi, tayokime sho tshe, kusho tolangelo tshato. Losaka, losaka hiyama le nyunyu tshe, wane wakayedi émission wa lo Sankuru, one bo émission wasala commentaire, wa image akana, wakawambela arma lokika, nyumba yakone sho teki ko ima lo, wakatodje ima ya amende, totokofuta, nyu ane walanga tokimanya, eta nyolemba, kinyo tokimanya, tokalwe lo télévision régulièrement, oko tosalaka, lo sha lo bengu tshe, le nyu tshe wane oko toyelaka lo rediffusion. Teko la pa moyen bu, nyu ane walanga nyu tele lo numéro yaso ya lese, ndjo, nda nyu tokimanya, losaka le nyunyu tshe, lo hasha commentaire, dimakana. Ima arma lokika, mboyeli image, vo ane wakatshola mukumadi. Aya lo bengu loyoyo nakata oshidiya la ase télévision dibasa, eteta yohumana, da sho, ndje ya ohako na ndjoto la wiya politique, la kene ko kanyu kateketama wiya pétition, tayokioto dimena, ke tonoha sho sawula la nangeso, wane watshe dikambo da pétition, da sho mbiya lota na pétition, ko sho mbiya nyu ane wase Sankuru atanyu, la masaso ndoko onongo, ndoko dikambo, eko la masaso tayiya ohako na sho sala. Aya lo bengu loyoyo, réalisateur wakiso mbiya kambosa antenne, tayohumana lo bengu loyoyo, arma lokika, tohumane lo bengu loyoyo, ke toyonoha sho ndjo teketa wiya pétition, la nangeso tshe. Leko très disponible, naka hanyo tshe tsha lo sambo. Bon, naka hatodjo tosa gouvernorat. Owandjange lo dossier de kola nyande da tashile. Nde mbiya ka décider à tout moment. Ok. Kao, aya lo bengu loyoyo, la nyosha losaka, losaka, onange nyu Dudu Longombe bakiko lo loseke, oha moteke kasala. Aya lo bengu loyoyo, kao losaka.